how many blue balls are there? 11 upon total number of balls 25 into 100. What will be the percentage? 44% will be the answer. Very easy. First question is very easy. Second, Mohan gets rupees 1,350 from Geeta and rupees 650 from Rohit. Out of the total money that Mohan gets from Geeta and Rohit, what percent does he get from Rohit? Means Mohan gets two amounts. Okay, the total money Mohan gets. Total money Mohan gets will be one is 1,350 is from Geeta and 650 is from Rohit. So this total will amount to 2,000. So total money he gets is 2,000. Now we have to find the percentage of money from Rohit. So Rohit gives how much? 650 upon total money is 2,000 into 100. Solve this, you will get the answer. Zero will be cancelled. 65 upon 2 will give you 32.5%. Next, the monthly income of a man is 16,000. 15% of it is paid as income tax. 75% of the remainder is spent on rent, food and clothing. How much money is still left with the man? मतलब क्या कह रहे हैं कि उसकी total income है 16,000. Okay, तो 16,000 में से 15% goes in tax. Okay, तो 16,000 में से 15% माइनस हो जाएगा. ठीक है, इसके बाद जो बचा है, जो remaining amount, from that remaining amount 75% goes in all the expenses like food, clothes, rent, everything, and what is remaining is the money left with the man. So let's do it one by one. First, total income is 16,000. So money paid in income tax. Money paid as income tax will be 15% of 16,000. What is the value you are getting? 2,000. What is the answer? 2,400. This is the income tax he is paying. So what is the money left after income tax? 13,000. So right here net income will be 16,000 minus 2,400. That is 13,600. This is the income after paying income tax. Now from this income, 75% is spent on rent, food and clothing. So इसका 75% spend हो गया, ठीक है? So these expenses is 75% of 13,600. Find this value.
What is the value? 10,200. Is everyone getting the answer same? 10,200 is the expenses. So money still left with it will be 13,600 minus 1,200. That is, check your answer behind. This will be the final answer. Next, question number 4. A number is first increased by 20% and then the resulting number is decreased by 10%. Find the overall change in the number as percentage. So we don't know the number. So let the number be 100. Okay. The number is first increased by 20% and then decreased by 20%. Sorry, 10%. So increased by 20% means, see, I'll write here. Overall change. Or wait, in the textbook, they use the phrase final value. You also write final value. So the number is 100. Okay. First is it increased by 20%. Increased by 20% means क्या करेंगे? 1 plus 20 upon 100. 20% से increase करना किसी भी चीज को, इसका मतलब होता है 1 plus 20 upon 100. 20% का मतलब क्या होता है? 20 upon 100. ठीक है? और 1 plus किया है, इसका मतलब है 20% increase कर रहे हैं. अगर decrease करना है तो 1 minus कर दें. Okay. So the next step is first they are increasing by 20% and next you are decreasing by 10%. Okay. So 1 minus 10 upon 100. Yes. Now just solve this by taking LCM. So 100 into 100. 100 into 100 minus 10 upon 100. Then this will be 100 into 120 upon 100 into 90 upon 100. This 100 will cancel. 0 will cancel. What answer will you get? I'm getting the answer as 108. So 8%. I got the answer as 108. So final answer क्या होगा? See, the number was 100. हमने क्या number assume किया था? 100. ठीक है? और अब वो number क्या बन गया? 108. मतलब 100 का 108 बन गया है. मतलब कितना परसेंट हुआ है? 8% increase. ये आपको लिखना पड़ेगा फाइल में. 8% increase. Final answer ये होगा. The fifth one is easy. Same. Try the fifth one on your own.
Again, the question will start in the same way. Let the number be 100. Then they are saying the number is first increased by 10%. Then the resulting number is again increased by 20%. So पहले 10% increase किया means 1 plus 10 upon 100. फिर 20% increase किया. So वापस 1 plus 20 upon 100. So LCM लोगे तो you will get 110 upon 100 into 120 upon 100. 100 cancel, 0 zeros cancel. You are getting 132 as the answer. So 132 है मतलब कितना increase हुआ है? 100 का 132 हुआ. Means 32% increase. Don't leave the answer here at 132. So लिखना पड़ेगा 32% increase हुआ है. Done. Next. Question number 6. During 2003, the production of a factory decreased by 25%. But during 2004, the production increased by 40% of what it was at the beginning of 2004. Calculate the resulting change, increase or decrease in the production in these 2 years. बहुत ही बड़ा क्वेश्चन फ्रेम किया है, बट है बहुत सिंपल. ठीक है, क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे? That 2003 में the population decreased by 25% and 2004 में it increased by 40%. So what is the resulting change? They are asking me what is the resulting change. Okay, so we will let the population be 100. Okay, sorry. Let the production be 100. Okay, let the production be 100. Do it in the same way. So first it is decreased by 25%, correct? So 100 is decreased by 25%, and then it is increased by 40%. Do each and every step. Two fives are, two sevens are, 5 ones are, 15. 15 into 7. 105. 105. So what? 105 is the value. So what is the final answer? 100 था वो 105 हो गया. So 5% increase. Easy. Question number 7. Last year, oranges were available at rupees 24 per dozen. So rupees 24 में कितना oranges मिल रहे थे? Per dozen means 12 oranges मिल रहे थे.
24 rupees. Okay, so what is the cost of one orange? 12 oranges are available at 24 rupees. Okay, so cost of one orange will be 24 upon 12, that is 2 rupees. But this year they are available at rupees 50 per score. 50 rupees per score. What is score? They have given. Score means 20. 20 oranges के collection को score बोलते हैं. ठीक है? So they are available. So 20 oranges are available at rupees 50. That means what is the cost of one orange now? 2.5. 50 upon 20. That will be 2.5. So last year, एक orange 2 rupees का मिल रहा. This year it is available at 2.5 rupees. So my question is, find the percentage change in the price of orange. Okay. So what is the change in price? Change in price is 2.5 minus 2. 0.5. That is 0.5. This is the change in price. Okay. And how to find the percentage of this change? 0.5 upon 25%. जो भी चेंज हुआ है 0.5 अपॉन जो ओरिजिनल प्राइस थी. क्या थी ओरिजिनल प्राइस? 2 रुपीस अपॉन 2 into 100. How to solve this? ये 100 को 0.5 से मल्टीप्लाई करो. You will get 50 upon 2. You will get 25%. Question number 8. In an examination, Kavita scored 120 out of 150 in maths, 136 out of 200 in English, and 108 out of 150 in science. Find her percentage score in each subject and also find the aggregate of the whole. Easy question. मीनिंग क्या है क्वेश्चन का? 3 सब्जेक्ट के मार्क्स दिए, उन तीनों सब्जेक्ट्स का पहले इंडिविजुअली परसेंटेज निकालो. ठीक है, देन सबको मिला के टोटल परसेंटेज फाइंड करो. दैट इज व्हाट दे आर आस्किंग अस. ओके, सो लेट्स फर्स्ट फाइंड द परसेंटेज इन ईच सब्जेक्ट. So the first subject is maths. Maths percentage will be the marks she has scored upon the total marks into 100. Then find English percentage and then find science percentage. English percentage will be 136 upon 200 into 100. And 108 out of 150. So what is the percentage you are getting here? First case 80%. 80%. English 68. 72. 72%.
Now we have to find the total marks. See, total maximum marks. Total maximum marks means papers कितने marks के थे, ठीक है? So first paper was 150 marks, next paper was 200 and third paper was again 150. So total 150 plus 200 plus 150. So total 500 marks थे, जिसमें से उसे कुछ ना कुछ तो मिला है, ठीक है? So the total marks scored by her. Scored by, what was her name? Kavita. Total marks scored by Kavita will be 120 plus 136 plus 108. Do the calculation, don't do it orally. 364. Do it on your own, do it on your own. Three 64. Then no. Whole aggregate percentage will be 364 upon 500 into 100. 364 upon 5. 72.8. Easy question. This exercise is easy. Nine. A is 25% older than B. By what percent is B younger than A? We have done these type of sums in exercise B. Okay, what do we do here? Let the age of B be 100. जो भी second आता है statement में उसकी age को हम 100 लेते हैं, ठीक है? So let the age of B be 100. ठीक है? They have said that A is 25% older than B. मतलब 25% ज्यादा है B से, ठीक है? So A's age will be 100 को 25% इंक्रीज करना है, तो मैं ऐसे कर सकता हूँ इंक्रीज 1 plus 25 upon 100. ऐसे भी इंक्रीज कर सकते हैं. 25% इंक्रीज करने का मतलब यही होता है. ओके, तो व्हाट इज द वैल्यू यू विल गेट? So age is this. Age is this. Now they are asking me by what percent is B younger than A. तो B younger than A मतलब A से कंपेयर करना है, ठीक है? तो B की एज कितनी कम है? 25. I'll write here age difference. Age difference is 125 minus 100, that is 25. Okay, and percentage change
this difference value is 25 and in the denominator which value है देखिए age this new age जो नया age आपको मिलता है ना हमेशा यही age denominator में आएगा difference upon this age 20%. question number 10 question number 10 is very easy solve it on your own question number 10 come on all others also solve it solve the question number 10 on your own and check your answer behind decrease 140 by 18% तो आपने डायरेक्टली किया कि नहीं 140 को 18% से डिक्रीज कैसे किया 18 of 100 into 140. पहले 18% फाइंड किया Then 140 minus 45. सी इसमें भी आप जब फाइंड करते हो तो क्या करना चाहिए पता है इन द डिनोमिनेटर देयर इज 10 तो ये 10 को कैंसिल मत करो डायरेक्टली इसको मल्टीप्लाई करो 14 into 18 इससे फायदा होता है 252 आया ठीक है अब 252 upon 10 मतलब क्या होगा आंसर सीधा 25.2 आ गया विदाउट मच मिस्टेक तो कभी भी डिनोमिनेटर में 10 या 100 हो ना तो उसको कैंसिल करके 5 मत लाओ बिकॉज़ 5 से डिवाइड करना डिफिकल्ट होता है
इसलिए keep it 10 only. आपको ये मिला. Now आपको डिक्रीज फाइंड करना है. No. I'm finding the number now. Decreased number will be 140 minus 25. 114.8. आप लोगों ने ऐसे किया होगा ना, तो भी चलेगा. 1 minus 18/100. किसी ने ऐसे किया था. दिखना भी सही है. इसमें आपको डायरेक्टली आंसर आ जाएगा. 114.8. बोथ आर करेक्ट. And in fact, this is better. But मैंने लास्ट टाइम ऐसे नहीं करवाया था. तो अगर आपको याद है तो you can do it directly. इसमें you will get like this. When you subtract, you will get 82/100. So this will directly give you the answer. 114.8. Both are correct. The question is, in an election, 3 candidates contested and secured 29,200, 58,800 and 72,000 votes. Find the percentage of vote scored by the winning candidate. So which candidate won the election? C. The third candidate won the election. Okay. First, let's find the total number of votes. Total number of votes. Add all 3 values. Add all the values. So total votes polled are 1,60,000. Now the percentage of votes by winning candidate. So who won the election? This candidate who secured 72,000. So 72,000 upon 1,60,000 into 100. Find the percentage here. 45. 40. What is the answer?
45%. Question number 12. It is same as question number 8 and 9 we did in 7B. In these questions we don't take 100, we take x. Okay, remember that because value दिया हुआ है, final value दी हुई है, so you should take x. How to solve this sum? See, here the number when increased by 23% becomes 861. So let the number be x. Okay, the number is increased by 23%. So increased number 23% से increase करना किसको, x को, तो 23% से increase means 1 plus 23 upon 100. Increase it like this, the number. डायरेक्टली ऐसे ही कर देंगे ना, छोटा इसी सम हो जाएगा. So increase number is this. Now उन्होंने वैल्यू दे दी है आपको कि क्या है increase number. इंक्रीज होने के बाद नंबर क्या बनता है 861. तो यहाँ पे आ जाएगा 861 equals x. Take LCM here. 100 plus 23 upon 100. ये 123 और 861 कैंसिल करो. I think it should be 7. 7 से ट्राई करो. 123 into 7 करके देखो. बिकॉज़ लास्ट में 1 आ रहा है. हो रहा है 7 से कैंसिल. Yes, sir. So the original number is 700. Yes. मैं लास्ट टाइम ऐसे ही कर रहा था ना, x plus Yes, sir. 23% of x. ठीक है. सी देखो दोनों का मतलब सेम कैसे है. लास्ट टाइम हमने ये किया था x plus 20% of x. When you take x common here, if you take x common here, तो क्या आएगा? 1 plus 23 upon 100 आएगा. करेक्ट. और ये सेम चीज यहाँ पे लिखी है. ठीक है, दोनों मेथड सेम ही होता है, थोड़ा स्टार्ट अलग. Do the second one also. डिक्रीज है इस बार. कितने परसेंट से डिक्रीज है? 16. तो 16% से डिक्रीज करना मींस 1 minus 16 upon 100 करना. ओके. और डिक्रीज करने के बाद द वैल्यू इज 798. सो हियर इन द प्लेस ऑफ डिक्रीज नंबर आई विल राइट 798. टेक एलसीएम हियर. Hundred will go up, 84 will come down.
What is the answer? 950. The question number 13 is a little different. Is it done in school? Do you remember whether it is done in school or do you remember how they did it? Sir, 7 because 7B7. थोड़ा डिफरेंट है. 7B के 7th में एक ही क्वांटिटी है प्राइस ऑफ शुगर जिसको इंक्रीज किया 25% और फिर उसी को डिक्रीज किया टू ब्रिंग बैक टू ओरिजिनल प्राइस. लेकिन क्वेश्चन नंबर 13 में द प्राइस इज इंक्रीज बाय 20%. दे आर सेइंग शुगर की जो प्राइस है वो 20% इंक्रीज हुई. ठीक है, क्या इंक्रीज हुआ? प्राइस इंक्रीज हुआ. ओके, एंड दे आर सेइंग बाय व्हाट परसेंट मस्ट द कंजम्पशन ऑफ शुगर बी डिक्रीज्ड so that the expenditure on sugar remains the same. मतलब समझ में आ रहा है क्वेश्चन का? देखो आपके पास कुछ पैसे हैं, ठीक है, you have limited money, from that money you can buy some sugar, okay, but अगर शुगर की प्राइस बढ़ जाएगी, ठीक है, तो जो क्वांटिटी आप कंज्यूम कर सकते हो उस सेम अमाउंट से वो क्वांटिटी कम हो जाएगी. करेक्ट? अगर आपके पास समझो लेट्स से price into consumption is expenditure. Price into consumption is expenditure. मतलब let's say 1 kg of sugar की price है 100 rupees. Okay, and you consume 100 kgs. मैंने क्या प्राइस assume की है? 1 kg की प्राइस है 1 rupee. 1 kg शुगर की प्राइस है 1, ठीक है, तो यू आर कंज्यूमिंग 100 kgs, so the price of 100 kgs will be no wait, price of 1 kg is sorry 100 rupees. 1 kg शुगर की प्राइस है 100 rupees, तो आप कितना कंज्यूम करते हो? 100 kg, तो आपका एक्सपेंडिचर क्या होगा? 10,000. योर एक्सपेंडिचर विल बी 10,000. अंडरस्टूड व्हाट आई डिड? ठीक है, ये क्लियर है एकदम कि 100 kg शुगर, ठीक है, जिसकी प्राइस है 1 kg की प्राइस है 100 rupees, total expenditure is 1000. Okay, now they are saying the price of the sugar increased by 20%. Okay, increased price will be ये 100 का 20% बढ़ गया, ठीक है, तो कितना हो जाएगा? 20% बढ़ना मतलब 1 + 20/100. Okay, when you solve this you will get the answer is 120. अब आपका जो ये प्राइस है ये हो गया 120, ठीक है, तो आपका this formula the price has become 120 now. If you keep your consumption same 100 तो आपका एक्सपेंडिचर बढ़ जाएगा.
और 12,000 हो जाएगा, ठीक है। और उन्होंने ऐसा बोला ऐसा नहीं हो सकता। What they have said, by what percent must the consumption decrease so that the expenditure remains the same? मतलब कंजम्पशन में क्या चेंज होगा ये आप बताओ कि कंजम्पशन का क्या होगा और एक्सपेंडिचर सेम रहना चाहिए। कितना रहना चाहिए एक्सपेंडिचर? 10,000 ही स्पेंड होना चाहिए शुगर पे। ओके, तो इंक्रीज प्राइस कितनी है? 120। तो 120 रुपीस के प्राइस में मैं कितना केजी शुगर बाय कर सकता हूँ सो दैट माय एक्सपेंडिचर विल रिमेन द सेम। समझ आया क्वेश्चन? ठीक है, तो व्हाट विल बी द आंसर हियर? 85। डोंट फाइंड द आंसर इन डेसिमल्स, फ्रैक्शन में रहने दो। क्या आंसर मिल रहा है? 16 2/3. 4 से कैंसिल होगा ये, 4 3 सा 4 250 सा 250 अपॉन 3 आ रहा है। व्हाट इज 250 अपॉन 3? So you will get the answer as 83 1 upon 3. आंसर क्या मिला मुझे? 83 1 upon 3 मिला आंसर, ठीक है। ये क्या मिला मुझे 83 1 upon 3? कितना केजी शुगर उन्होंने कंज्यूम किया, ठीक है। पहले वो कितना कंज्यूम कर रहे थे? 100 kg sugar. Now they are consuming 83 1 upon 3 kg sugar. What is the question asked? The question asked is by what percent must the consumption of sugar decrease? कितना डिक्रीज होना चाहिए? So कितना डिक्रीज होना चाहिए? नहीं, 100 का 83 1 upon 3 हो गया, 100 का 83 हो गया, तो कितना रिड्यूस हुआ? The percentage reduction. परसेंटेज रिडक्शन will be पहले 100 था, अभी हो गया 83 1 upon 3। तो कितना परसेंट रिड्यूस हुआ ये आपको फाइंड करना पड़ेगा। पहले इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करो, you will get 250 upon 3, then this 3 will go here, 300 minus 250 upon 3, so 50 upon 3। समझ रहे? हमारा आंसर 83 1 upon 3 नहीं था। क्यों नहीं था? बिकॉज ये 100 वैल्यू हमने अज्यूम की थी ना, तो अज्यूम करने के बाद रिड्यूस होकर ये मिला था। बट जो इसका डिफरेंस है दैट इज द परसेंटेज, और परसेंटेज हमारा आंसर होता है। Okay, so we have completed the exercise now.